Phai di ta le uchih ha ro, takhu rao mkhu rao nailai phi na chini Bru ongmo dei khe, aokchai ktor no hingmai ha chung le, Titomuk ordek brouh le sni nai, ordek brouh le sni ya pho ong nai no. Chini Bru ni guru ktor bai malai phi mi, bo buktui zaga wo ang pho si ya kho, arpho chini takhu guru dei no chini le mma-mpha se, aro bo ye, bini mkhu dei khnalai nai takhu rao are mi. Tini yo ake ang le ata hingmo ata no hing di. Bo je nung achouh tongmo zaga, buktui zaga klái. Ta bo khe ang achouh tongmo khe, bo khe Belonia district, abo ni mdeih phai bimo Santri Bazar sub division, abo ni maihphi phai ha Julaibari block Salka Purbo Pilak ni Kuaiphang, Kuaiphang ni bo khe Longdrai ashram. Bo Longdrai ashram wo tini bai ang krung tongphaimo 2005 sing phaimo ta 2026 ka phai ha. Khe bo 26 ni bsing yo ang tini bai khe bo Apa Longdrai ni mela khemo 19 tomo ka phai ha. Akhe bo Longdrai hing yagmo le tma ni tre tre Shiv Chaturdashi, Shivaratri hing ye nana kom le akhe nchino tonglai tonglai yo, arpho Longdrai ni hing ye keha pho tongnai kroi khou. Abo ibo Longdrai ni boi pho boiragi, Longdrai ni boi pho Brahmon, ang yaphang pho olo aokchai 35 bosor aokchai pho khe phai ha. Hing khe taoh bo boiragi pho 19 bosor ka phai ha. Brahmon le je chrai phasni khemo bura ongja ha. Phe khnai rao pho tuismoi som tim se. Hing khe joto bo tuismoi rao kroi khe khnai pho phoihpai ja ha, khosai pho phoih ha, bua pho inang pai no kau nung sapai tong ha. Ma khe Isor ni baoh panda wo chaya nung ya khe tongphi ja ma ye ang purbi yo Isor bai bo bai khe tuiphreh yo blung tuinamo pho chrai phuh pho ka khna ang 12-13 bosor, arphuh no ang bo no isap khe ya, akhe mai pho chábi ya, prai ang 42 bosor tui ka ha, ja chákhaoh ya khe 14 bosor, khe mai cháphimo se hamai ha, 2024 ching yo 24 Phalgon, 25 Phalgon, ta khe 26 Phalgon ksung thang ka ha mai cháma bo pho, mai pho mui ha pho thanng ya khona, mairung pho. Abo ye bodei ni kautma bai khe ye Longdrai, Longdrai hing yagmo le tma Longdrai hing yagphimo le chini Bru tre jati pho chini Tripura jati, Chondro bongso rao, Otri gutro rao, Otri moni gutro khe Tripura sobde, Mosoma sobde khe Otri gutro hing yag ou. Chung khe Surjo bongso, chung khe Koisapo gutro, Ram ni bongso, chung khe brao khe bo Chondro bongso, Tal ni bongso, chung khe Surjo bongso, chung khe Ram pho Surjo bongso, abo ni baoh ye tini chung bo Longdrai hingmo le mphung jora Longdrai mung bi phi yagmo le je somoi Soito jug wo ha srishti pore yo 10 obotar, Isor hing yagnaiha Probhu, prothom khebu ani obotar, abo ni paiphi khe ditiyo khebu Toimoi obotar, abo ni paiphi khe tritiyo khebu, abo khe Boroh obotar, Moisrem hing yag ou tritiyo wo. Choturtho khebu tma obotar phimo le, choturtho khebu, abo khe, abo Kirit obotar, Girit korai, korai raikos bai Bisnu ongkhruh, bo kcho khe ye korai the ongkhruh ong ye bung onglaimo ni abo khe Girit hing yag ou. Girit obotar paiphi khe, abo khe Ponchon obotar kaphi ha, abo khe Norosingho. Hing khe Sosti obotar wo khe Brahmon obotar bai, abo khe ongkhlai phaiphi ha. Akhe Sostom obotar khe bo Ram ongkhlai phai ha. Ostom obotar khe Krishna ongphi phai ha. Akhe Nobom obotar khe bo chini bo Kolki Gouranga Mahaprabhu ongkhlai phai ha, dosom khe bo Narayan, taoh no dosom obotar. Abo ongphi yo Longdrai, Longdrai hingmo khe mphuh obotar khe bo le taoh bo last koili Kolki obotar, bo Krishna saoh se Longdrai le ongkhlai phai, Longdrai tma hingmo le Parvati guru kroi de, first Dwapar wo. Khe Parvati le bekhe guru kroi hingphimo le, osur, raikos, doito, soito bo Moisasu no bod khe ye khedei khedei bini kali, sosro kali rup no daron ong thanng ha, ging hahmo la ye mthaoh lamai ya, Moni ashram, Moni risi ashram pho taing dei ong thanng ha, tre tre Bisno sena, tre tre Debagon ongsidari pho taing dei ong thanng ha ong ba ye, abo pap bang thanng ha hing ye Mahadev bung apheh ongphi ye, bsaisa apheh ong thanng ye, bung no lama kaso la ye, bung abo no bini obotar sláiphi ye, Parvati obotar ong phuh khe, bosa bosi ni por ong khe Mahadev sa ha, bo le Parvati nung la khe yong thanngmo ta guru kroi, nini le bo pat muchong khe phi nai, sbo no guru ro nai. Akhe prithibi le guru kroi kha, Lumsomo ni bu Sibo guru, Narayan guru Lumsomo ni bo bu sorgo se ong thanng khe phaikhlai ya khe, akhe bikhe ya bo prithibi yo guru mai phi nai hing khe, akhe Mahadev sa bo ang sima tong ou chini bkhrouh keha, Probhu Bhogoban Soda Sib hing naiha tong ou chini bkhrouh. Akhe bung no ro nai hing khe bung khe bikhe tong hing Parvati rtuh thanngmo khe, abo Mahadev no bung bura khe obo tang ye khnai pho kphui, khosai pho kphui, duti pho kphui, kamsa pho kphui khe ye bung obo tang thanng ha Gurudev khe ye. Akhe bini mmung no Lungdra hing yag ou. Akhe bung lingo pho kra kra zaga khe lingo khe hloung khe ong tong ou. Abo no sichung khe bo le lingo chamai ye longo, Sibo longo hing nai hingphi ou. Lingo khe ong tongphi ou, hloung khe ye. Akhe Ganesh khe bo bini mayung khrouh no obotar slái phi ye, bini loge yo bsala ong ruhphreh ou, Kala Jibon hingphi tong ha bo khe. Kal no, bo jib no, bung khe uddar khe nai. Hing ye bini mmung khe Kala Jibon. Kal Jibon no se chung khe Kala Jibon hing thanng ha, kal. Hayama no búthaihphi ye kaham no tuiyang naima hing ye, brao phasong se abo se Parvati bung no rtuh ye guru kha ou. Abo jora khe chung bo no masa kthang rao hing ye, hapthai thai thang khe puja khe nai pho khe ou. Hing khe tini tharungma kongthang, tausa ma kthang khe khe nai pho khe ou, mai mi ktauhsa bai khe nai pho khe phi ou. Bo ni kahini no siyam bai ye je masa kthang rao, apa Lungdrai, amung bu songkho tlama baba bu Kala Jibon sa hing se chung hinglai tong ba, wathoh bai khe ba. Bo dei khe ye taoh bo ang dei khe ye tuikhlai phi ye, bo bekhe obotar tongphi hing ye bung silai ya. Akhe ang pho tini ang nije simi kau ya. Ang pho boro boro guru bai khe ye tini chaya nung ya onaiha onada khe ye, kroha kroha zaga bu toptoi bo sa khe phi ja ha, kroha kroha blung pho achouh phi ja ha, sungnai ha. Hing khe mtai saphuh sa, sephuh sa ya khe kuli yo bu mtai bu kroi khe, ongnai ya hing ye brouh se sima tongnai prithibi yo hing ye bo Bharot bo berai phi ye, so so maiphimo le Uttar Pradesh, Chitrakoot wo, ang Kashi yo se guru kha ye wo, ang guru khe Shankaracharya hing yag ou. 2015 jora wo 160 bosor wo bung thoi ou. Ang no no bung pho phoida khuinang ou, 21 gun phoida khuinang ye bo kautma no sa ou. Akhe nrao Lungdrai hingmo le Mahadev ni guru obotar le aphuh se are ong ou, hing khe ang pho choung lamai ha, chung Lungdrai hingmo le Gurudev hingmo le obotar le aphuh se ong khna. Are no hing bung sa khe, abo ni obotar tuikhlai phi ye, ang bo Bharot ni license pho mai ha, Boido ni license pho mai ha, guru license pho mai ha, sara Bharot ni. Aini bo license no rinai khe, sara Bharot ni director Kerala ni K K Mishra. Khe bung chung no certificate bu ri ha, license bu ri ha, ang khe aste aste ang 2005 wo phaiphi ye, soi sado khe bo ashram nirman khe ye, tini bai 19 bosor kaha, khe chung mela khe phimo, utsob khemo, abo ye bo aini kau chini Bru, je thing zaga tong pho, Assam tong pho, Mizoram tong pho, Tripura tong pho, jara America 2001 wo ang thanng phuh wo Dokhin America 70 poribar tong ou, nrao pho kau Bru mchi tong janang khe, bo chini kriti, chini niti, chung Soijo bongso Ram ni bsa btui, Loba Kusa ni bsa btui raja, chung Pola raja chini ye phaimo, tini krung ye chini raja tong khou, abo ye bo chini kriti no ta pao thou, abo ye chung pho jouh hapsai thai thang khe le chung pho khe ya, nrao je thing pho khe mai khe taoh le khe di, Lungdrai hing yagnaima murti bekhe tong khe nrao, ang bo no Lungdrai murti tini bo, adeha media no bini thing yo ang Lungdrai murti pho kari hoih nai, bini bigroho kari hoih nai bekhe tong ye bo no nai ye nrao taoh ye, zaga, chini je thing zaga pho ashram khelai di, ashram khe ye bodei khe mela khe di, chini Bru jati, Surjo bongso, Chondro bongso chanaima ni baoh panda wo. Abo dei khe chung, akhe bini chung dopha wo, bini dormo wo chung ham pho nang ya, ta pho silai nang bai ye chung aokchai bu thih kroi kha, boida bu thih kroi kha, bama bu thih kroi kha, keha gona naimo de tre keha bu nai ya, tre keha bu nai ya khe bung tongnaiha pho bsa le puja pho khe mai ni, bsa pho kosto ong si hing ye gisa sakthraimo keha khe nai khe chung Probhu Jisu no pho hah thannglai mi sei. Abo ye chung bo ni skang wo le bo Lungdrai obotar ong tong phuh le chung keha pho chung Christian pho kroi khou, Apa Jisu ni pho keha khe ni se tongnang pho no. Abo ye boido kaham kroi, aokchai kaham kroi ong baoh ye. Abo ye chung being dormo pho hahma thanng ha, sudu chung Jisu, Probhu Jisu ni thima hah ya. Sara Bangladesh tongnai Bru tong ou. Bru pho Chakma jati yo hahma thanng ha, Tripura jati hahma thanng ha, chini Bru Soijo bongso, Mosoma jati hahma thanng ha, tini nouhkhong ha ri yagmo bai, thao tini ha ri yagmo bai, tini nana rokong khe ye chung no philak khe Mosoma pho chung onek hahlai thanng ha, chini Bru ma Jate taoh le chung ang bo no sakhlai ha, nrao zaga zaga wo chini Bru boiragi tong pho, Bru soinasi tong pho, Bru brahmon tong pho, ba bo ni ma kautma salai ye, keha kenoi nrao chrai khnai. Khatung pho, khatung ya no khatung nai, khabahcha khabahcha ye chung bo dei khe onglai naima. Akhe bo ni ma Jodu bongso uaingsa rao le brahmon gonjouh tongphi ou, brao le snungkhlai phaimo taklai bai 900 bosor chouh skhou. Abo ni skang le chung no bo 900 bosor skang le chung kunu taoh samo jisi pru bo ni thing phung thanng ya khou, bo 900, 100 bosor se pura chung kasouh ya khou. Brouh ksungha se, boro chung hahlai thanng ou, chini thi kroi ba ya, aokchai boido thi khe samai ya. Taoh sa di, bo saha juda, bo saha juda, bo tre kau aokchai puja khe pha mung ni mung tha, tre khe saphai mung ni mung khe, khe ba tongnai ya pho gori ong tha ye gisa chung sakhlai chung hah thannglai jam sei. Nang no nai pho jut mar khe ya chini bo Sonaton wo phai di pho hingja ya, bongso jati bsa rao. Abo ye no khatung khaja khe bo koili kolki yo le, taoh bo tre bosi 24 bosi 4 khe chini Probhu Narayon kolki hingnaima ha ka phai, phaikhlai ye soyang khe chung bai nuh phai nai, chung le burang ja ba nuhnai yang pho nai, nrao Buddho, Allah, Hindu, Christian, bo dormo songbroi ni bsing yo je nang bo songbroi no nuhnai, Probhu soyong khe chini mnusu bo talai ya, mtlai ya, mtai no arphuh no bo ha ka phai phuh wo ha chung kosto onglai phi nai. Sasting lai phi nai tang ching yo chung bodei khe zaga zaga ashram, zaga zaga mondri khe chini Bruma, Tripura phongthou, Bru phongthou bodei khe ye, taoh bo ang khem dei khe ye nang khelai ja di, bokso sormai song, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, aislai chini sadhu kaham kaham, sonto kaham kaham tongmo ni kaham tong ou, soinasi jugi risi kaham tong ou, ale ma pho silai si ya, si ya pho no, ang simo sing jora wo, ano license ri yagmo ni jora wo, Bharot wo ano 17 bosor porikha khe yag ja ou, Delhi hoite yo, Bombay hoite yo, tini Uttar Pradesh, Chitrakoot hoite yo, tini Bhopal, Indira Gandhi, Rajiv Gandhi, Sonia, abo Sanjay Gandhi ni showroom pho tuinang phnuh ha, Bhopal hing yag wo, abo zaga wo Kumbhakarna ni thalu kláimo, zaga chung bai si ya, bo no se khlungphi tong ha chung pho. Ama toima hing se abo se aro ni brouh bai sam ha, bo le Kumbhakarna ka, iska sir he hing sa phuh se ham ya du, hing ya bu se ma hinglai ou. Abo ye ang khe bo mar tuh ye, bo snung phai ja mi, bokso sormai song tini jora wo taoh wo ang bo ni chá ya nung ya khe bokto khe ang mela khemo, 19 bosor kaha, 19 tomo. Abo ye, Longdrai hing naima le taoh bo samo khupo se, nang ta paulai di, Longdrai le kunu hapthai bai, kunu wa bai pho khem pho nang ya no mukti pho taoh ye biro khe khe mai ou. Akhe jara jara abo no murti yo le chung rokto boli pho rimai ya ba. O no rokto boli rinai khe hapthai thaitham, tharma khongtham khe bo rija di, bodei khe murti bigroho khemo khe, no Longdrai le maha pho chá ya bung le. Ekmatro bung le arak pho nung ya, akhu pho nung ya, bang pho nung ya, bung le Gurudev se, bo le dikha rinai brouh, chung no sikcha khenai brouh, chung no uddar khenai brouh se. Abo ye chung siyama, Brahmon montro mai ya, moni montro mai ya, abo se chung aokchai kama thai bai khe, apa Mahadev Longdrai bai khe, akhile ong nai ya, nang blung tong ye, wathoh wali bai khe, bare khe di, bare khe di, sribai raja ong ya, phru ong ya, chung aokchai boido khe ya mi, chung abo bai bsa khe phaiphi ha, taklai bai chung 1900 bosor chouh skhou, 2000 khe ya khou, tre 100 bosor ba ye, wathoh bai puja khemo. Abo ni skang le chung pho porsai bai, broi rao pho sari kai yo, tla pho duti kai yo khe se bodei ye, chung pho kongchia mala pho kaing phai ya, chung pho bamoi khai no phoida phah khai no sari phah khai no tini mala kai no phailai ja ou. Akhe bodei abo taoh samo bosi saisoi ni, bo saisa ni pore yo se, chung chuba kláilai ha, aro doito onglai ha, osur pho se, taoh pho se, chung osur kroi hingmo le taoh Sri Lanka, Poschim Pakistan wo 10 matha Rabon le the, 100 matha Rabon taoh pho se tong khou kthang se. Pakistan ni abo Longka ni abo haphung hakho se aro Rabon tong khou, 100 matha thoi ya khou taoh pho. Tong khou. Akhe thoi yama chini tre soito jung chini thoi yama khe Nol raja pho thoi ya, Nol raja paiphi khe se chini Judhisti pho thoi ya, Judhisti raja pho, akhe se Osok Tama pho thoi ya, Kripachaiya pho thoi ya, Bibhison pho thoi ya, Hanuman pho thoi ya, akhe bo thoi yama se noi jona tla rao tong khou, Rabon pho thoi ya, 100 matha le, 100 matha le, doito le to ya, bo le moha dormo se abo le taoh pho drao tong khou. 10 matha se tung thanng ba ye. Abo ye, abo dei khe chung se mtai kroi hing ya, nuh ya ba kroi hing se, nuh ya ba khathoi ya hing se, mtai le taoh pho no tong ou. Chung dribo chukho ri ya, chormo chukho bai nuh ya, chung dribo gyan, gyan sukti, bkha ni mkoih bai khe nuh nai, bo kpal ni mkoih bai se nuh nai. Abo ni nuh dei nuh dei khe nung thik khe bo chini mkoih papi mkoih chormo chukho bai pho nuh ou. Abo ye moni risi wo taoh nao, kroha kroni mobile pho nuh khna, TV pho nuh khna, bo soino ba no kchau tongnai rao nao hing yo bo no camera sal se sal ya. Baire ni mo soina si rao, bo asman ma bo chumo yo bo nuhba wo hing pho hingmai ou, be pho berai mai ou. Abo dei ma no pho khe le khe ma no. Ang pho bele berai mai ou, berai tong khe abo dei ma khe ohongkar ma nung. Bo bungba chrai phang si boido, brao ksung ksung, bosi kurtham, bosi broi kaha boido, brao ba tma mai yang phi ya ni tantri hing ya ma nung hing ya ang khe phu pho phnuh rao ya. Abo phnuhmo bai le dormo pho mai ya. Akhe tui sahka dei hing phnuh pho, hor dei lai phnuh pho, nougkha dei ang bi phnuh pho, bini phi nai, montro bai bima bo dei rao bang phi ya nai, bo rao ma khathoi ya, bo pho kuli yo khathoi ya ma ye chung abo pho phnuh rao ya. Chung abo phnuhmo bai le dormo pho mai ya, abo phnuhmo bai le chung ayu pho lo mai ya. Chung bodei khe ye tini bo mela, Isor Apa Lungdrai ni mela, Isor Apa Lungdrai ni chotudosi khe palong lai ye zaga zaga. Khe bodei khe tonglai khe se chung dormo kormo pho mai nai. Khe tre kau khu ha, bo chotudosi ma khemo le tma ni ba panda wo. Hing khe taoh ang aini ade ha media bung khe bo ni dormo le asuh sisouh je bai sungsa mai pha ong pho tong khna. Abo no ang no sungphi ye, ang no prosno khe ang no uttor nai. Hing khe ang saphi nai, bo chotudosi le tma ni ba panda khe ya phi, bo khe khe tma mai nai ma, bo khe khe na chung thoiphi nai de, bo khe khe chung thangphi nai de, bo khe khe chung thoi ya ma de, omora de maiphi nai, bo thoi khe khe chung na thoikhaohphi thanng naima de. Hing ya mani ba panda le, bo ni uttor khe, bongso sormaisong prithibi basi, bo tribrahmando bo, bo songsar tongnai rao. Apa Mahadev ni bo ha, Apa Mahadev ni kriti bo zaga le, bo mkoih bai nuhphla tongmo Tribhubon le Apa Mahadev ni songsar sei. Bo Apa Mahadev, Apa Lungdrai ni songsar wo ni bo bini ta puja khemo khe be hingmo le, chotudosi Siboratri chaya nung ya tonglaimo khe teimo keha, aini angsala Narayon Reang, sub-zonal ni chairman, president bung sanang bo kau khunu khungtang. Akhe bung khe sanang bo kau le apa se sakhnari mai hing sanang ou, abo ni taoh pho ang bo no spai sanai ha. Chotudosi tongmo ni ba panda le, taoh chung simai, mma no pho bu khna, mpha no pho bu khna, takhu no pho hing khna, sa khna. Keha ni broi pho haya khna, keha ni bsa no pho haya khna, keha ni bsai no pho haya khna, bei ou pho bu khna, tau pho bu hoih khna, khuithaih khna, bam thoi khna, ba khau pho chá khna. Akhe rangkho poicha pho khatunglai khna. Abo ni papi khe sbo le taingkhrai phi nai hing khe, bodei Siboratri chotudosi yo tong chaya nung ya khe, oni ha onidar khe ye chung tongmai khe, abo papi le Apa Mahadev no kenchit matro bukhmo suh pho kroi khe no bung taingkhrai hoih nai, pap kroi. Khe taoh chung tini chotudosi, tini broto tong ha, khnai ama bo khnai jora chung paron khe khe, khe khnai khe chung youhphi thanng nai. Akhe khnai youh thanng mi hing le, buskang borso pap kroi le ong ya, chung aba chung kau saphi khe papi le ongphi nai no. Abo no chung khali tongphi ye taingkhrai phi nai. Bodei khe se jug jug mnusu bo ha sristi hoite yo chung akhe se phai ye pap no muchon khe ou. Khe bo sudu chotudosi mang ya, Krishna Janmashtami pho bo, bo ta ang samo ni kautma dei sei. Akhe Radha Ashtami pho bo ang samo ni kautma dei sei. Tre kau khu ha. Hing khe Ekadosi, Ekadosi hing yagmo le tma? Khe Ekadosi khe, Ekadosi khe Probhu Narayon 11, tai khe ang 10 obotar saphi ha, 11 obotar khe Kolki Mahaprabhu bung Ekadosi obotar ong ye mnusu le bo prithibi le pap le baha, chung brao ya ntui pho nung ya, phol pho chá ya, porsaih pho chá ya hing, mtai rao ong thanng khe ba, Soyong Narayon sa ha, brao jari khe no le ma chá ya. Nang sorgo tong no, moito tong no, nang bro ma chá nai, bro papi ni yak wo ma chá ya khe. Akhe brao le pap se, hing khe moni gisa tang ha, tma moni khe Augusto moni. Ha, akhe ba chung moni khe chung pho prithibi basi chung khe nang brao khe chung chá nang chá chung papi brouh thoi thou. Khe Mahadev sa ba Arya, risi bor, Arya mnusu, ang saphi si ya no, ang mpha ong nai. Apa Lungdrai sa ba bekhe ye. Akhe thik ase, bo kautma no sibo Augusto moni khe chari mai ya, Augusto moni no thoh ya ha. Thanng di Augusto moni, nung Probhu thing thanng di, Pormesor thing yo. Ekanaro, Ekanaro no sung khe, Ekanaro sa ba, thik ase, akhe nung thanng di, pap sbo thing tong sung ra di. Khe pap suh ha, Apa Mahadev pap ba ni si tong hing le. Aini le pap le pahsa le prithibi hoihkhlaipai ha, ha ba se. Akhe ha no singphi ha Bosomoti ma. Bhumi Devi Bosomoti ama songching kombroi khe songrungma. Ama songrungma Bosomoti Bhumi Devi. Akhe bo pap le ni si phai mni hing le. Ang le aini pap le pahsa Gonga se hoihkhlai ha. Khe Gonga souh thanng ha. Thanng Gonga no Agosto man sing Ama Gonga, nung Bhagirathi Gonga, Sirobhi Gonga, Jainabi Gonga, nini Joloboti Gonga, Siroboti Gonga, tini nini thing se pap ba souhphai ha mlei, Ama Sagor. Aini thing le, aini le pap le kroi kha. Aini toi homthai komo bai, aini hawa nouhba sihsamo bai, khe se aini le bo aini siari sihsamo khe nougkha se hoih se, ang le nougkha se hoih se ai ha. Khe bukchi, Agosto mani nougkha tham nang kha, Gogon thanng ha, he Gogon de, he Gogon de. Akhe nini thing se pap le phai ha mlei, ang le pap le chumui yo se hoihkhlai pai ha. Khe bo chumui se, chumui no thanng se ba, he Mergo de, he Mergo Mahaprabhu, pap le nini thing se tong mlei. Ang le pap le prithibi se abar hoihkhlai phi ha. Khe prithibi hoihkhlai khe saphi ha prithibi no, ang le ro le kroi kha. Khe prithibi saphi ha, thanng di Trinolota ba se sungnai phi sti bau thing se. Khe boi boi saphi ha, thaili hoite, mai hoite, moi hoite, prithibi yo je kai achaimo khakling, jepho jormo khemo phol, phokra je achainaima gusti wa, mphang, tini pa bo prithibi yo je chánaima gusti, cháyama gusti yo pap thanng ha, aro ha thanng ha. Akhe bo le bo ha tham khe abo le mnusu rao chá khe, akhe brao sa, ang le chini thing le hahpai ha, chung le chini bthai no chá se mnusu rao thing thanng ha. Khe mnusu thing ba, chung samai ang thanng ha. Khe chung bo no bekhe khephi nai, Agosto mani sa, Probhu, Gusai, Agosto mani, he Bhogoban, chung le pap no thanng khe chung bekhe ongphi nai. Mtai rao bu basi khe, pap basi pai thanng khe. Aphuh khe phaiphi ha Narayon, broi ni rup mung ye Kolki Mahaprabhu, bo no eka hingmo le uaingsa kau bai khe sahung, sahung chouh khe ye prithibi phai ye, bung chla ode broi ode khe songkho chokro khe abuh nang se kintu broi phai ha, mkong khe bu chla, mkhrouh pho chla, khnai ramo pho chla. Khe abuh nang khe ye bo no khe hijra hing yag ou, Kaubru bai khe bu haido, haido rup la ye, ekadosi hing ye bo pap le, ang no broi, ang no chla, ang no pap khenai pho ang, poino khenai pho ang, khaja buktui chánai pho ang no, hing khe lingo pho tongphi ou, bsamari pho ang no, papi le ang no khe ou. Hing khe bo khe ye ang phaimo ni somoi yo, je bo mchloi hahma wo mai, mchloi gusti mai phongthou, huiro phongthou, tini bthai dramai, thaili, nanigra, tini phol phokram se pah ongmo, ekadosi yo, nrao cháya nungya khe ye, phuaing chi tei kuhu cháya nungya khe ye, ang no puja khe ye, Krishna phongthou, Ram phongthou, aini dos obotar no, je kunu obotar no puja khe ye, ang no dorson khe khe, akhe dorson khe pai ye, ang no saha ya khosni, ang no song ye, bo mai papi mai no, bo jinis, je pap hahmo jinis, buktui buktui pap ha. Tini chánaima gusti pap ongmo no ang no pah mmung boi mai je nrao mai ye song ye, ang no bokhon khe kheri nuhma khe ang bo chá khe, nrao pho pap kroi kha, ang pap chá tei nang nai. Papi no muchon khe pho ang, akhe dormo khe phi nai pho ang, aini mmung no Ekadosi Narayon hing ye bung kau se thanngma bo no, bo no Ekadosi ma tonglai ou. Abo se chung mnusu jati, je jati phongthou chung Ekadosi le obosso tongnai nang ou, apa rao. Abo ye Moni Risi, Boiragi, Sib Soinasi, Sadhu Sonto, Mohonto ktor ktor, tini Soinasi ktor pho no Ekadosi tonglai di. Ang le Mohonto ba tong nang ya, abo kau ya, nung Mohonto pho nuh ya, Soinasi pho nuh ya, ang le aokchai se aokchai pho nuh ya, boido pho nuh ya, media pho nuh ya, sar pho nuh ya, montri pho nuh ya, bo le Maharaj pho nuh ya, Ekadosi le kaje ma tongnai. Raja Brichon, Raja Koili Raja se Ekadosi ma tongnang bo. Bo Koili Raja, jokhon bo Dwapar pai Koili phai phuh wo. Purbe Dormoraj, Modu Dormo Raja, prithibi toi rai song bo Agosto mani toi tibi phuh pho bung pho bo Ekadosi tong no prithibi uddar khe ou. Abo ya bo Koili pho chung bo joto mnusu jati chung Ekadosi broi chrai tonglai di. Tongnai brouh se youhnai, tong ya brouh youhmai ya, abo tong ya brouh uchih thoi ya sai phi ou, taung thanng ou. Abo ya dikha la phi nai, Ekadosi tongnai, guru khanai. Chung sudu toima wo thanng ya, tito thanng ya, mkroi khuikhlai ma bai mahalong ya. Abo ya guru pho nang ou, Ekadosi pho tong di. Bodei khe ye Siboratri, Choturdosi khe ye bono pho Sibo broto pho tonglai di. Hing khe mela pho khe di, Krishna Ostomi pho tong di, Radha Ostomi pho tong di. Chini Bru manob jati, sudu Bru Tripura, abo kau ya. Manob jati prithibi yo, chini bo mnusu jati, bsing yo joto chung uaingsa skaha, tini tma hing nai, mkhuicha kma taluk, tini chini Debbarma, Jamatia, Reang, Kaiping, Morsom, tini Koloi, Rangkho, Rupni, Bongcher, Skam hoite, chini Naga hoite, Kuki hoite, Kukra hoite, Hindi, Uaingsa, joto chung Bru Tripura hoite bo Ekadosi no palon khe nai. Khelai di, nung Christian pho, ang le Christian ba, ang le youh ha hing ye nung Christian pho youh ya. Apa Jisu pho, Probhu Jisu pho Ekadosi tong ye chánai ya nung ya khe, oni ha oni ya khe se sichung baoh ye bung yaktuh cross khi bo nang baoh panda ang to ang thoinai se bung kose ye bung le joto baoh panda ye bung le thoi thanng sei. Thoiphimo se bung pho tini dei thoi khe khnai dei nougkha sani khe achai mai ou. Bung pho Isor Apa Mahadev, Apa Lungdrai ni porom bokto se ta ang dei se bung pho. Bung pho mnusu se, bung pho bo kau no se sanang ou. Ata je nung taoh wo mondri palau tongmo le krung ksuh ka? Ta ang mondri palaumo, ang bodei khe khebima, ang poila khe ang ta ang Gusai ni mondri Kedarnath wo thanng ye tongbiza ha, Mahadev mondri yo, Bihar wo. Akhe abo ni tongphi ha Ram Ashram, Ram Lokhon, Sita, Bonobas tongmo khe Uttar Pradesh Chitrakoot wo ang tongbiza ha. Brindaban pho tongbi ha. Khe abo ni paiphai ye ang ro bidesi being raijo being deso tong la khe longnai ya, aini Bru jati le siphai nai ya hing ye. Aro ni phaiphi ye ang bo raijo wo ang beraima 45 bosor ka ha, Bromondo deso khelaumo. Akhe bo 45 bosor por wo ang taohmo ro phaiphimo. Akhe aro ni phai ye taklai bai bo Tripura raijo phaiphimo. Taklai bai ma 23 bosor ka ha, bosi 63 bosi ka ha. Bo bosi 63 bosi yo ang bono taoh bo boro pho se aini toima dungur, aro pho Trina mondri tong ou. Achu amani aokchai ktor Poncho Debota bano khuinangmo. Abo pho tong khou, aro pho nang tongphi ja ou. Abo ni aini je apa kha, abo apa puse nangmo Baba Lungdrai tang samo, abo mondri dungur pho khongha khaphi ja, aro pho puse ou. Akhe bo pho aini buri ja no, bo aini Boisnobi sei, bung abo no puse tong ou. Hing khe bung ham ni baoh panda se ang guru pho mai ou, bung ham ni baoh panda se ang tini jugiri se pho mai ou, bo kautma wo sa mai ou. Men sola aini bo, aini saya, aini samphri, aini ordek praing, aini maya ni khrouh bung do ya ong ya khe ang bo guru pho mai ya, bo kautma wo sa mai ya, bini soti gun se ang bo pondi ong ye bo kau no sa mai ou. Bung aro puse tong ja bo, bung sangsouh se, bung le achai sunaroi dei khe mma mpha takhung khu jati bongso kroi dei khe se, bsai tong pha bsai kroi dei khe se, bung tini krung tongmo, bung aro 25 bosor kaja ha. Bung khe Titomu toima dungur hing yag ou, chini para khe bo Aranga para, uaingsa kau bai phaphi yag mi Kola Bagan hing ye, chung khe ake phuh wo thailih kaiphi mi, thailih se song rza bo song saisiba kabo thailih kaimo. Mayung chá pho pai ya, abo se Kola Bagan taoh pho hing thanng ou. Dumbur wo. Aini khe, ang khebu Meska, mmung khebu, ang khe mmung bai khebu Montri Joy hing yag phi ja ou, ake mmung Boiso, Brahmon pha khuina khe Moniram hing yag ou, abo ni tautlang pha achi, ang le chem thanng ha, nung juge juge pai tong stung mmung pai stung hing ye phaphimo khebu Montri Joy, taoh wo guru wo khe Bharot ni guru hing yagmo khebu Hari Krishna Swami, akhe taoh boro hing yag phu aini boiragi bes la ye taoh Gosai Ramadas Boisnob bai khe boiragi khe yagmo khebu Mrityunjoy Das Boisnob hing yag ou. Khakchang ha, are baoh ye, jang ata bai, je mtai suh le, kaukma rao pho chung khnalaipai ha, are baoh ye, buskang wo tre nuhphi nai, abo keha lagai ta, ajang bachi bai songlai. Abo la,